Naaman ralbawipa lampi kal zongah kir hnai tim thulh rih. Hi Pathian mi nih thla ka cam la le cuticun a ka damter rua la ka ti le Jordan tiva vei sarih vai hnim a ka ti salam. Hi bantuk hi Jordan tiva nak ṭha Albana Pharpar tiva kan ram a um ve lo maw kir usih. A ṭape sentiri cong pawl nih an ṭih tuk nain Bawipa a cu Jordan tiva vai hnim timi cu a har ṭung lo vai hnim dak lo si ko hme cu. E si tak. Nan kaa chim tawnmi kha a nung dawh aw. Pathian duhning na chimmi paoh cu Thiang Thlarau nih thluachuah a pek. Nangmah leitun kei te hna chimmi cu a zei a rel la lo na ti men lai. Kan zumhmi Bawipa hi kanmah nak in a ngan deuh. Satan nih kan thinlung ah hin aw zumhdernak in hi thinhunnak in beidonghnak in a lenglei hin a kan tuaitam piangthar ciami kan chungah cun lut kho lo. A lenglei kan mit hmuh kan hna theih bakin beidonghnak a chiah khawh. Sihmanhsehlaw Cathiang nih timi cu Johan kuat khat a ngan pathum a hme pakul ah na thinlung kan thinlung nih sual kan phaw kun kaw kan biakmi kan Pathian cu kan thinlung nakin a ngan deuh ti kha zum ko u. Hallelujah! A va ṭha ve aw. Hi hriamnam ṭha tuk hi zei huaha kan rel lo ruangah hin kan sungh lengmang nak hi si timi te ka van langhter duh ko rih. Crusade tuah kan kalnak ah hin an pa zu a din tuk ruang i a nupi beidong tuk mi pahnih pathum pali hrawng ka ton hna cu. Kan va kal a khua le vei cu kan chim lai lo mu. An nu nih dizu ai hmanh vei thum ai mih cang. Ke kal sawsawh zong ah dizu ai ai mih a ti le thinhung tuk na ka chimh. Zeiti hmanh in si ka pa sai lo pa ai thleng kho ti bal lai lo ee. A van ti lio te khin ka ngaih a chia thluahmah ko. Bawipa hi mi thleng kho lo ah maw ka fanu na chiah ko. A bei a dong bal lo ee. Kha hmanh nan bei donghnak ah nan nunnak i la hlah u. Inn le lo zong in zaam hlah u. Bawipa ṭha tukmi kan nei cu. Damnak lam a um ko rih beidong bal lo Bawipa tho ṭhan Bawipa kan neih ko mi he hin i tong tau la ti kha ka van chim duhmi si lai i cu tikah Pathian bian nihra cu ka inn ah cun nihra ka va caam anmah chungkhar ca lawng ah ni sarih Pathian bia kan i ruah le khon an lakter ve bak le a ngaih duh ve an ngaih duh cu a herh bak ve maw zeicahtiah theihnak in zumhnak cu theihnak in a ra ti le an theih ta lo ahcun khi a fawi ve lo hi ka ngaih lai ti le zu ding pah ko rit pah bu te tlawm tete nam phun ngai le ni sarih a dang ni thum cu rawl kan ul ṭi hlah mu ka ti cang zeicaah Bawipa Jesuh nih thil har tukmi cu rawl ulh thlacamnak nih a tei a timi te kha ka ka zumh ve le kai bochan le amah zong ka chimh eh ka ulh lai kan pahnih te cun kan van ul chiammam le aw harh cai harh ngai i Bawipa ṭha tuk a bia ning te i kar kan hlanpi tikah atu cu thiang put in a van tei le kan hnu deuh zong khoi ka ṭhitumnak ah ra le sailo nu zong na hmuh le hei a nupi a vai lop ning le a nupi nih a ka chimhmi cu ka pa sailo pa Bawipa zong a thleng kho ti la lo ka rak ti ka chim sualmi hmurka kha Bawipa nih ka ngaithiam hram seh. A tuah kho tuk Bawipa pei kan rak neih hi ti ka zumh ve cang ee ti cu Bawipa min thangṭha ko seh. Oh kha Texas State lei hi sushi tuahmi in ka kalnak cu palik hna nih hin an pa hi zu rit tuk in an dawi le inn ah an hong tlaih. Palik motor he va thongh thul cu kha kan lan siau la na lan siau ning kan zoh lan ti a rit le rit lo man tah zeidah cu ahcun ka huam lo ka chuah ka ten tu tiang lan ka siau peng ko hei tin hal zei rel lo khin ti kan i cawnpiak ve hoi le Si Pathian bia in keimah zong nih anih kha cu a der tuk caah khan nikhat lawng rawl kan ul la mu ka ti le nikhat rawl kan ul. Kan rawl ul i a zan a ih pah ah hin ihkhun cung na tla le tikhan a lei ai seh le thi thisen zong a chuak. Naiwanwan kan kawh le palik le tin sizung ah kan kalpi. Cu sizung kan van kalpi hnu a lung a van fim hnu ah he ka pa Sailo pa zeitik hmanh a zu cu ka van ding ti lai lo ee. Bawipa nih a ka dawt tuk timi ka theih. Ahi ka pa nangmah zong kum 60 le kum ruk na tling deng cang. Hi tiang tiang keimah zawn ruah na ratmi vialte zong kai lawm tuk a ti le Pathian nih hin thlenter le kawh a duh tuk hna. A duh tukmi hi nawl an ngaih huaha lo ahcun duh le ihkhun cung tlak zong kha Pathian hmanrua si ko. Sizung kal zong kha Pathian hmanmi a rak cang cu. Zan ah ka va umpi le tikhin lung van fim in bia cu kan i ruah le tu hna cu sizung zong ka chuak cang ee. Kai lawm tuk timi te van ka chimh le si ka hei chim duhmi hmanh kan beidong hlah seh. Nan chungkhar ca nan beidong hlah u. Pastor te le Khrihfabu an um. Kanmah pastor le Khrihfabu lawng si lo. A nungmi Pathian kan nei. Zeitik hmanh ah nih cu beidong bal lo. Cucaah Kolosa ngan pathum a hme pahnih ah hi vawlei thil hi si loin van lei thil tu khi i seh chih u. Beidong lo pa khi i seh chih u law ai thleng te ko lai timi hi hngak hmanh u. Tu hlan i hika pilpit cungah tehte khantermi ka fapa um hoi kha maw? E kum nga chung pei rian ṭuan lo cun din le ei lawng rian cu. Tu cu ṭhawng tuk ko. He Bawipa ca an zeihmanh tuah khawh lomi nei lo. Kha a si ahcun vei ah Mephibosheth kong ah ka van per duk ta la. Mephibosheth hi Jonathan fapa a ke beimi si. Ral an ra e an ti ral thawng thei ah sin um nu nih a tehpi le a thlak sual le a ke bei. Cucu Saul i a fapa fapa a tupa. Saul cu David he a dawitu kha si David ka thah la titu. David siangpahrang a si tikah Saul tufa tefa hau tal an um maw? Kebeipa Mephibosheth um e va ko law ka inn ah um ve seh ti lam va ko le inn ah ra le Mephibosheth nih timi cu e siangpahrang pa kei le ka pu ka pa chungkhar hna cu thah awk i hren ciami saram bantuk kan si ko lio ah zeicahdah ka cabuai ah rawl ei ve le na duh paoh in siangpahrang fapa bantukin tlong na ka ti Ahi zeihmanh si lomi tiah a ti le David nih a timi cu Mephibosheth zei ah hme na beidonghnak lei kong na chim lengmang chim ti hlah ka inn ah pei na um cang cu a ṭha tukmi hmun ah a um kha dawhawh a thei lo le beidonghnak kha chim a timh pah rih cu cu lio ah Saul i a neihmi lo le chaw le va vialte kha nangmah le Ziba zetceu ve nan i ṭhen la a ti le Mephibosheth nih timi cu siangpahrang pa bawipa hi tluk a ṭha tukmi ka co cang ko ca hin kha chaw le va le inn le lo le dum le hau cu ka herh ti lo ee Ziba nih i lak dih ko seh law Zei thla ka chim duh. A ṭha deuh kan neihmi kan fian tikah cun aw inn le lo tangka vai cuh ṭukṭak leiba kan cham lo le ti ṭukṭak hi ceih huam a si ti lo cu. Biachalh zongah i manh si ti lo. Thinhun i um zong khi a paam tuk. Zeicah a ṭhawng tukmi cathiang kan nei. Bawipa thangṭhat ding, khupbil ding rian kan nei i cawl lo te Bawipa kanmah tu nih cawl lo tein Bawipa zumhnak kan fuh tikah Bawipa zong a um sawhsawh kho ve lo ee. Bawipa cawl ahcun a herhmi le ṭhami thluachuah kan tuahpiak. Khawle kan kai lio i scientist sign hla ka lung ah chuak le sermon ai cang hoi cu. Hi kan senior pastor nih theila nih cu tingtang tum thiam le kawl hlan rak sa tawn. Bing nambat okay, ṭih hnih hnih el timi te kha theih te ko. Upa deuh nih nan theih la. A mak tuk cu bing nambat okay ṭih hnih hnih el cu zei hme si hnga kan ti le kan engineer lei siang ka kai cha hin kanmah RIT hi tapaih hmu ai thoknak lengmang khi si le naingan zi bian kan chimh pah tawn cu scientist sign hla zong hi a sullam tete khan van kan chimh tawn le a thli te khin naingan zi bia he an zep lengmang hi zong hin naingan zi a rak si le Kawl cozah le vei nih an thei nai sai la lo. Tu zongah a hla ngaimi le hla thiammi thei lo man tampi la. Zeidah chim duh? A hla bia cu Kawl holh in tlawmte si an van ka ṭial piakmi Pain Sin Hong ne kuai tua de bing khle ye a tit belo kong kong a hong ku do mame pian zui lu ya khe yin pian zui lu a pe lei chin de bing nambat okay tung ya ṭi hni hni el ati. Bing nambat okay timi hi Pinlungsa choh ah Aung San nih kan ram independent kan la ṭi lai i kum hra dih tikah nanmah uk te in nan i uk te la tiah a rak timi hna te kha a chim duhmi si. Okay tiah Siansaw Bua nih minthut lai i kan ram uk bawi pawl zong nih min an thut ve. Independent lak i kum hra hnu kanmah uk te uk cu ṭha tuk ko cu te an ti le thlen kan rak tong. Cucu bing nambat okay kum hra tling ra ti lo hi painsin hong ne kuai tua re timi cu a hlan i freedom te i anmah te an rak uk ko mi kha atu cu Kawl ralkap nan kan uk le a hlan kan uknak ṭhing ka set bing ṭhing te kha ka ngai tuk ee tiah a van phuah cu. Lakawk ṭha san sehlaw ka lak tuk ko hnga pian zue lu pe lei chin re ti le Bing nambat okay pin lungsa chaw an kan hlen zero cu zei a phi nan chuah lo ee tungya zero bing nambat tungya ṭih hnih hnih el ṭih hnih cu zei February thla February thla ni 12 ṭih hnih hnih February ni 12 ah nan rak kan hlen i el cu zei law ah nan ser ko nain nan kan deh nan kan hlen mu ti ka van langhter duhmi cu Kawl cozah ṭhalo nih a hlen bantukin Satan nih hin beidong ding na kan hlen peng ve. A kan hlen peng mi kha thlarau mit varmi nih cun an rak hmuh diam. Kha kan pe ṭhan kan pe ṭhan an ti le atu tu hi cu kan dohmi kan tei lai caah hin pek zong pek in a hmuh pek hmanh khi si anmah pek ding khi si lo kan neih ciami te lak kha si ko le mu. Cucu thlarau lei mit a varmi nih cun hla zong an rak phuah dih cang le hihi kannih kan nunnak zong ah hin Satan tu hi no ti u si law Bawipa Pathian lei tu hi yes ti lengmang tu a si law Jesuh min a bau tuk caah chungkhar thlacam pumh a bau tuk caah kan fale vialte nih zen ti no an thiam dih. Sual tu khi no ti hna sel a hei ṭhat lai ning he aw thil ṭha lawng te kha no ka huam lo rawl ei zong ah no na min hau dah si va ti hmanh ah dawh an no deng mang su mi chawnh an huam ti lo hi vialte zei ruangah kanmah nih beidongh nun in kan theih lomi thlaici ṭhalo kan tu i kan zun cuahmah mi si. Khi chan rah kan hnu zarh kan va kal. Ka naupa ka ti ko la maw biakinn an cawk i ṭha ngai cangmi a um member 200 tluk. Cu biakinn ah cun ai peh bak mi ah khin quarter um le cucu ka naupa CNF i kum 20 tluk ṭuan cangmi Thangci le nupi nan hlan. Ka naupa si ko ca ai lawmh ko cang ca khan a min ka van chim ko la maw. Si Cu tluk ai neihmi cu pastor kha a kan chimh le kan va sawm la kan ti le kan va sawm ah khan tho kho lo. Thawh duh lo ma thawh khawh lo ma kan thei lo. A thaizing ah kei kha chun ka rawl ei dih khan kai manh le an inn ah ka thlah u. Sawm zong sawm lo zong ka kal la ka ti hna le ka va kal chih le ka van thawh chom hna nu tu kha cu Inn leng mileng khan rak um. Hoi nan pa van tho ka nau pa dawh si cu ka ti la. Kan van hmuh cu CNF kan ṭuan lio Aizawl i nan inn i TV kan zoh lengmang mi kha ka u ti la ka theih tuk cu. Cu ahcun bia kan van i ruah le zu nih khan beidongh lei kap ah a rak hruai cuahmah le rian a ṭuan khawh lo lio celngel si ve hoi ai. Pathian bia ruah pah in ka sawm. Hi nan biak hi ka kam bak ah hi keimah na upa nih bia ka chim le rak ngai ve ca zaangfahnak ten rak ngai ve mu tiah ka ti le e siseh ti le veikhat van ngaih hnu khin cun ama siang ti ve lo le a ngaih peng ngaih peng le a donghnak tiang a donghnak ah cun tette mah he letruih kan piahmi cu ti thawl pakhat ka pek le kha nannih zong nih nan theih cio te dingah van i chingchiah ta ko u ti thawl ah ka hman la maw kha hi tluk in Pathian dawtnak thisen tlanhnak le vei vialte na theih cang i cu hnuah na hawi ṭhing le nih Satan hmang in zu thawl an van in put te la hi ka ti. Cu tikah zeitindah na tuah lai? Kan chimh la ka ti le ka chimhmi te cu ka uci na duhmi te beer kan van in cawk hi van ding ve an van in ti lai i cu tikah beer thawl tlaihnak kut ka nei ti lo na ti lai. Ziah na kut khoika dah um an ti tikah Bawipa Jesuh he vailam ah khenh chih sile thlan an phum cang na ti lai. Khapnak kan cawn ah ka chimh cang dihmi si caah khan an lung a piang cu. Cu tik an lung a piang hoi la lo le na hrut ma zei hme na kut kan hmuh ko hme khi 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 hi na kut hi te khoi ziah thih ṭung lam phum ṭung lo an van in ti te lai i cu tikah cun atu nan hmuhmi ka kut hi cu tho ṭhan Bawipa Jesuh Khrih kut a si cang. Jesuh Khrih kut nih zuthrai tlai bal lo ee na ti hna lai i nangmah lila thawngṭha chimtu na si te lai hi mu ka ti le an nupa ten an i lawm tuk le si hmaan kan i thlah kan tlun lai zan tiang in he le he tian hong kan leng le te ka hei chim duhmi cu beidongh lo hi biapi pumpak ah nan beidong hlah seh nu le va karlak nan i dawt ning zong hi a rocar pah ngai dawt zia thlum al in kan thiam tuk lo a herh lo ah kan ruah nain thih tik i ruak cungah cun thlum khawh chung thlum nan chim te dingmi khi hi khi ai palh mi si ve hoi nun lio ah i daw si thlum al u si Cun khati nun lio ah khati kan i dawt kan thlum almi kha Bawipa cawlcanghter khi si hoi cu. Kan i dawtnak a fek chin lengmang la, kan ngandamnak a ṭha la. Cun hi pumpak ah beidong nan um ahcun i bawm hna usih. Nu le va karlak ah beidong cuahmah kan um ahcun i bawm usih. Na vapa kha pasal ṭha bik an pekmi si ko, na nupi kha nupi ṭha bik an pekmi si ko. Ziah ṭha bik an hmuh khawh rih lo. Nangmah le nangmah kha khau bok ah nai chia rih ca si. Nangmah tu na bau, na va bau lo, na nupi bau lo, na lungput a bau. Lungthin a thiang tukmi ah hnawm na rawn. Va cung i lungtlin lonak hnawm, thinhannak hnawm, rimchia hnawm. Kan thinlung hnawm bawm kan hman tikah kan hmuhmi vialte ai rem kho ti lo. Titus ngan pakhat a hme hlei nga zongah kan thinlung hi a thian ahcun zeipaoh hi thinlung thiang kan hmuh i kan chiaṭha thleidannak a thian lo ahcun kan hmuhmi vialte khi an thiang ti lo ee. Nangmah ah nangmah ah Pathian fa na sinak beidongh lo nun a um. Cu beidongh lo nun a um cang komi cu maw hmang loin beidonghnak in nunnak lak, nuva ṭhen, pasal dawi, nupi fir, Pathian duh lo men um hlah u. Khrihfabu zong hin nuartau phunphai le kai khawm duh ti la lo timi lungput hi khaubok lungput neih a si le hohmanh nuar hlah u. Nuar hlah u. Hruaitu zong si tlinnak um la tlin lonak um ve ko lai. An tlin lo i Pathian duh ning an ṭuan lo le Pathian tu nih a ceih te ko hna la nang le kei ceihtu ding kan si lo. Cucaah kan Khrihfabu ah hin hi Naaman ralbawipa a damter nu nute bantuk nangmah na si. Thla campiaktu, ruahnak a rak chuahtu, kha damnak lei kap ah kanmah nih damnak nawl kan nei lo. Damternak dingah lam a hmuhsaktu nun a nei dihmi kan si. Cucaah beidonghnak kha beidongh loin tei si law Mephibosheth bantukin a ṭha tukmi Pathian lei thlarau ro kan co cangmi tu hi a ngan tukmi hi hmu fiang si law hika elhngial ṭukṭak le beidongh ṭukṭak le vei vialte hi cu si kan thinlung ah hin um ti sawh hlah selaw cuticun Bawipa cawlcanghter peng ko si. A bia kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.